Пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Лӏыщӏыгъуэм и цӏыху. И дыгъэр къухьэжащ Кавказыр щӏы хъурейм къезыгъэцӏыхуа, адыгэм и тхыдэмрэ и щӏэнхабзэмрэ дуней псом яхэзыхьа Къандур Мухьэдин. Хабзэр зыхъумэныр адыгэбзэрщ. Гъэсакӏуэхэм къалэн зыхуагъэувыжащ лъэпкъ лъагъуныгъэм и мафӏэр сабиигухэм щагъэблэну. Ар спортщ икӏи гъуазджэщ. Еджапӏэхэм деж зыщеубгъу нобэр къыздэсым зи щэхухэр нэгъэсауэ къахуэмытӏэщӏа джэгукӏэм. Украинэм щекӏуэкӏ операцэ хэхам и пщэрылъхэр здигъэзащӏэм хэкӏуэда къулыкъущӏэ лӏыхъужь Абрэджыкъуэ Тимур хуагъэфэща Хахуагъэм папщӏэ орденыр Урысейм и Президент Путин Владимир къыбгъэдэкӏыу Хьэбэз куейм и ӏэтащхьэ Жу Тимур мы махуэхэм ӏэрылъхьэ яхуищӏыжащ щӏалэм и унагъуэм. Ди хэкур хъумэн папщӏэ и гъащӏэм емыблэжа Абрэджыкъуэм лӏыгъэрэ гуеигъэу къыкъуэкӏам дызэрыригушхуэр адэ-анэм яжриӏащ куей ӏэтащхьэм. Икӏи сэлэт хахуэм и ӏыхьлыхэмрэ пэгъунэгъухэмрэ ядэщыгъуащ. СВО-м хэкӏуэда ди лъэпкъэгъухэм я цӏэр ену ди гум илъынущ икӏи Хьэбэз районми Къэрэшей-Шэрджэсми Урысей Федерацэми я военнэ тхыдэ щӏыхьми къыхэнэнущ. СВО-м хэт ди хэкуэгъу щӏалэхэм хуабжьу хэкупсэу зыкъагъэлъагъуэ, дэтхэнэми къэралыр хъумэн папщӏэ хуэщӏэр ещӏэ, апхуэдэуи адэшхуэхэм я ӏуэхум пащӏэ. Урысейм и Президент Путин Владимир и унафэкӏэ, хахуагъэ, гуеигъэ, лӏыхъужьыгъэ къызэрыкъуэкӏам папщӏэ, Жуковым и цӏэкӏэ щыӏэ медалыр хуагъэфэщащ Украинэм щыӏэ операцэ хэхам къулыкъу щызыщӏэ Псэукӏэ-Дахэ щыщ Къардэн Руслан. Ди лъэпкъэгъу щӏалэ щхьэмыгъазэм дохъуэхъу узыншэу и унагъуэм къекӏуэлӏэжыну. Урысей статистикэм къызэригъэлъагъуэмкӏэ, ди къэралым щыпсэум я 2%-рэ бэдаущ транспорткӏэ зокӏуэ. Зэрыхъумкӏэ, абы куэдрэ къахудохуэ къэувыӏэпӏэхэм тетын, автобус пэплъэн. Абыхэм я ӏуэхур гъэтыншын хьисэпкӏэ иджыблагъэ Хьэбэз районым и къэувыӏэпӏэхэм трагъэуващ щӏэтыпӏэ щӏэрыпсхэр. Хьэбэз куейм и къуажэхэм пхыкӏ гъуэгум щытлъагъу цӏыху щӏэтыпӏэ щӏэрыпсхэр и теплъэкӏэ дахэу, зэщхьу, фэ тету ухоплъэ. Гъуэгуакӏуэхэм папщӏэ ахэр тыншу нэгъэсауэ къызэгъэпэщащ. Жьыбгъэ къепщэмэ зыщыпхъумэфу, блынджабищыр зэхуэщӏащ. Дыгъэ нэпс гуащӏэхэр къомыгуэуэн папщӏэ щхьэи телъщ. Уэшх къешхми, уэс къесми укъыщӏэмыкӏыу автобус къакӏуэр плъагъуу лъэныкъуищри абджыпсым къыхэхащ упхыплъыфу. Апхуэдэ тыншыгъуэр къыпэкӏуащ ди республикэм щекӏуэкӏ гъуэгу зэгъэзэхуэжыныгъэхэм. Къэрал проектхэм къызэрагъэувымкӏэ, ремонт щӏа щӏыпӏэ къэс здыхуэныкъуэхэм и деж автобус къэувыӏэпӏэхэр ухуэн хуейщ. Нацпроекту къежьа Безопасные качественные дороги жэуэ къокӏуэкӏ. Гъуэгум пычыгъуэ нэхъ зыхуэныкъуэхэр ящӏурэ къокӏуэкӏри, а пычыгъуэм хуэфэщэн разметкэми, знакми, остановкэми трагъэувурэ автодорым къокӏуэкӏ. Ауэ Зеикъуэ дей ящӏа гъуэгум и проектым хэттэкъыми а остановкэр дгъэувар. Ар дэ дипкъ къикӏкӏэ цӏыхубэм я лъэӏукӏэ къедгъашэри Краснодар зэпкърыхауэ Дахэцӏыкӏум дей зэпкъралъхьэжри ягъэувыжауэ щыт. И теплъэкӏэ фэ фызэрыхуейуэ къыхэфха? И теплъэкӏэ ар езы автодорымрэ администрацэмрэ зэгуроӏуэри нэхъ нэм екӏуу, мыдрейхэм ящхьу, Дахэцӏыкӏуу туристический маршруту хуэдэу щытщ ди Хьэбэз районри. Абы хуэфэщэну мы чырбышкӏэ ямыщӏу, Дахэцӏыкӏуу нэм екӏуу ящӏ, согласованнэу администрацэмрэ автодорымрэ. Пкъыгъуэ щхьэхуэ-щхьэхуэу къашэу зэпкърагъэувэжа цӏыху щӏэтыпӏэхэр къэувыӏэпӏэхэм щытрагъэбыдыхьыжри, асфальткӏэ къаубыхьыжащ. Иджы ремонт щӏа гъуэгу ӏыхьэ къэс къызэгъэпэща хъуащ къэувыӏэпӏэ тыншхэмкӏэ. Мамхэгъ Беллэ, Мыкъуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. И дунейр ихъуэжащ лъэныкъуэ куэд дыдэкӏэ лъэпкъым зи зэчийр хуэзгъэлэжьа тхакӏуэ, макъамэтх, режиссёр, философ Къандур Мухьэдин. Къандур Мухьэдин ищӏэ псор щӏэныгъэ куукӏэ щӏэгъэбыдыхьат. Философие, тхыдэ, экономикэ щӏэныгъэхэм я докторт, Голливуд зэрыщылэжьа лӏэщӏыгъуэ ныкъуэм къриубыдэу къыхуагъэфэщащ киноиндустрием и нагъыщэ инхэр. Урысейм и щӏэнхабзэм хуищӏа хэлъхьэныгъэм папщӏэ дыщэ жорыр зи ӏэрылъхьэт, Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ тхакӏуэт. Абы и гъащӏэ гъуэгум щилэжьа ӏуэхуфӏхэм я къэухьыр инми дриплъэжынщ фэеплъ псалъэкӏэ. Къандур Мухьэдин ди лъэпкъым къыхэкӏауэ нэхъ цӏэ лъагэ дыдэхэр къэзылъэщахэм ящыщщ. Хамэ къэралым щыпсэуами, и гуащӏэри и гъащӏэри зытриухуар адыгэ лъэпкъращ. Ар къыщыхъуащ Амман и деж, Кавказ зауэжьым и лъэхъэнэм хэкум икӏыжын къызыхудэхуа адыгэ унагъуэм. Щеджащ икӏи щылэжьащ Палестинэм, Италием, Германым, Франджым, Инджылызым, Шотландием, США-м. Дэнэ щымыӏами, зыхуэлэжьар лъэпкъращ, адэм и уэсятыр игъэзащӏэу, зы адыгэ унагъуэ закъуэ и щапхъэу дуней псом наӏуэ щищӏат хэкур зэрагъэбгынахэм ягъэва хьэзабхэр. Уэ птхын хуейр дэ ди Кавказым къекӏуэкӏа тхыдэращ, жиӏа адыгэм. Итӏанэ Кавказ лъэпкъ псоми гузэвэгъуэу ялъэгъуари, тхъэгъуэу ялъэгъуари псори птхыжын хуей. Сабийхэм зэгуэрым къацӏыхужын щхьа дэ ди пасэрей тхыдэр. Ар жиӏэм, адрейхэр зыфӏэздзэжри, уэри пэж дыдэу сытӏысри илъэситӏкӏэ сытелэжьыхьам лъэщу. Къандурым и тхыгъэхэм Кавказыр щӏы хъурейм къаригъэцӏыхуащ. Ар инджылыбзэкӏэ къыдэкӏа тхылъ 303 зи ӏэдакъэщӏэкӏщ, ахэр бзэ бжыгъэкӏэ зэрадзэкӏыжащ, урысыбзэкӏи адыгэбзэкӏи щӏэджыкӏакӏуэхэм я пащхьэ ихуащ. Нобэми зэӏэпахыу щӏаджыкӏыж Кавказ трилогиер, Кабардин тхылъыр. Абыхэм я тхыдэр стхыжауэ ара мыбым. Ахэр Англием зэрынэсар, абым шы хъумауэ зэрыщыӏар. Бгъэщӏэгъуэн сӏейуэ, бгъэщӏэгъуэн. Сфӏэфӏу сеплъа, схэплъа, си гугъэт къэзгъуэтыну сэ. Си гум жиӏэт. Иджы мы Кавказым сыт хуэдэ лъэпкъми, Кавказым ис лъэпкъхэм псоми адыгэ щразыхуар. Кабардин жыхуаӏэра. Шэшэнми, Балъкъэрми, Осетиеми, дэнэ укӏуами Кавказым а шырат щыӏэр, нэгъуэщӏ щыӏэтэкъым. 1700 гъэм Нью-Йорк и деж къыщыдэкӏа Уафэм къыщыхъуа мыхъумыщӏагъэхэр романым Голливуд хуэзышэ гъуэгур Къандурым къыхузэӏуихат. Ар США-м я тхакӏуэхэми режиссёрхэми я союзми хэтщ, телевизионнэ фильм бжыгъэ къигъэщӏащ, абы ящыщ зыт 1300 гъэм дунейм къытехьа, езым итхыжа сценарий лъабжьэ зыхуэхъуа Черкес фильмыр, цӏыху мин бжыгъэм я гум хэпщӏар. Нарт и образымкӏэ къигъэлъэгъуэжын хузэфӏэкӏащ хэкурысхэми хамэ хэку щыпсэухэми яхъумэфа адыгэ щэн-хьэл нэхъыфӏхэр. Что, Нарт, тебе не понравилось? Не знаю, старший. Как они это пьют? Не волнуйся, ты привыкнешь. Но если больше не хочешь, потряси своей чашкой. Вот так. У них так принято. Добро пожаловать, Тимур. Приветствую, Абу Азиз. Здравствуй, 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 здравствуй. Что это за молодой человек с тобой? Это молодой черкес. Его зовут Нарт. Он только что приехал из Стамбула. Добро пожаловать, добро пожаловать. Располагайтесь. Садись, Нарт. Добро пожаловать. Будь моим гостем, Тимур. Иджырей гъуазджэм зы кӏуэрабгъу иӏакъым Къандурым нэгъэсауэ купщӏэ хэлъу къимытӏэщӏыфа. Иужьрей илъэсхэм Къандур Мухьэдин и унагъуэр и гъусэу щыпсэуащ Виндзор къалэ цӏыкӏум. Гъатхэпэм илъэс 102 ирикъуати, фокӏадэм и махуэщӏыр щигъэлъэпӏат Къэбэрдей-Балъкъэрым и деж. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, хэкужьым иужьрей сэламыр ирихыжауэ арат. Къандур Мухьэдин цӏыхугухэм къинащ адыгэпсэ лъэщу, адыгэбзэ бейуэ, тхыгъэ кууэ, фильм щхъуэкӏэплъыкӏэу, щӏы хъурейм щикъухьа адыгэхэр зэпызыщӏэ макъамэ гуакӏуэу. Абы и зэчий гъуэгум пащӏэ и дыщэ бынхэм. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашидрэ цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ Министерствэм и министр Кравченко Иннэрэ иужьрей зэманым анэдэлъхубзэр джыным ехьэлӏауэ зэфӏах ӏуэхугъуэхэр купщӏафӏэ хъуащ икӏи ипэкӏэ кӏуэтэныгъэхэр кърикӏуащ. Щӏэныгъэлӏхэмрэ бэдаущ организацэхэмрэ хэту ирагъэкӏуэкӏа ӏэнэ хъурейм щытепсэлъыхьащ а ӏэмалхэм тету РИПКРО-м методическэ чэнджэщхэр зэхагъэуващ. Лэжьыгъэ мымащӏэ ягъэзащӏэри анэдэлъхубзэр зэраджу щыта япэрей сыхьэт бжыгъэм нэхъыбэр теувэжащ. Единый федеральный стандартыр сентябрым и 1-м деж еджапӏэхэм щыхахьа, абыкӏэ къыщӏадзэну елэжьыну. Абы техуэу дэ программэхэр дагъэтха. Программэм и структурэм и бгъэдыхьэкӏэри Россием еджапӏэхэм анэдэлъхубзэ зыджхэм псоми зэтохуэ и структурэр. Абы ипкъ къикӏкӏэ абдежым дэ къыщыдгъэлъэгъуар анэдэлъхубзэмрэ адыгэ литературэмрэ зэраджынур тхьэмахуэм сыхьэтищ техуэу. Абы иужькӏэ а программэм учебный план къэкӏуахэм иӏэт вариант бжыгъэ. А вариант бжыгъэм еплӏанэ вариантым де къигъэлъагъуэр еджапӏэхэм сыхьэтитӏ ирату адыгэбзэмрэ анэдэлъхубзэмрэ джыным. А еджапӏэхэм я деж езыхэм жаӏэ классщӏыб лэжьэныгъэ жари. Республикэр зэрыщыту сыхьэтитӏ, сыхьэтрэ ныкъуэрэ, сыхьэт ныкъуэ мис ахэм теува. Теува щыхъум щыгъуэ ди глава республики Темрезовым Рашид Барсбиевич письмо итха Министерство образованием де икӏэщӏыпӏэкӏэ псынщӏэу мыр вгъэтэрэзыж, бзэхэм егъэджыным псоми сыхьэт щырыщ фщӏыж, жери. Иджыпсту Хьэбэз районми, Адыгэ-Хьэблэ районми адыгэбзэхэр дыкъапщтэмэ, ахэр сыхьэтищым теувэжахэ. Абы къинэмыщӏауэ хагъэувэж къудейм къыщымынэу, еджапӏэ бжыгъэм сыхьэт бжыгъэри нэхъыби ящӏа. Бзэхэр джыныр адрей предметхэм хуэдэу обязательнэу зэрыщытыр, ар абы и унафэр къэкӏуа. Япэм хуэдэу уэ ухуей сэ сыхуей щыӏэжкъым, бзэхэр егъэджын хуей. Сыхьэт бжыгъэ къыхагъэхьэжахэр дэнэ къраха, дауэ зэрагъэзэхуа хъуа апхуэдэу егъэджэныгъэр зэтегъэпсыхьэным папщӏэ? Нэхъапэ щӏыкӏэ экзаменхэм хэмыт, къызэрапщытэж лэжьыгъэ зэрырамыгъэкӏуэкӏ, псалъэм папщӏэ, государственный экзамену щымыту, рисование, музыкэ, физкультурэ апхуэдэ предметхэм я сыхьэт бжыгъэр ягъэмэщӏэнкӏэ хуиту, апхуэдэу хуитыныгъэ къратхэри еджапӏэхэм, внеурочная деятельностми апхуэдэхэми сыхьэт зырыз къыкӏэрахми, сытми щызу а сыхьэтищыр иратыжа, расписаниехэм иратха тынш цӏыкӏуу йоджэхэ. Фызыпэплъауэ сыт хуэдэ тхылъхэр нобэкӏэ къыфӏэрыхьа? Нобэ дагъэгуфӏэ Къэбэрдейм къыдэкӏауэ тхылъ къыдэдгъэкӏхэм щыщу къытхуашэжа еханэ, ебланэ классхэм бзэмкӏэ теухуа книгыу къыдэдгъэкӏахэр. Абы дынэса, иджы къэнэжар еянэ, ебгъуанэ, епщӏанэ, пщыкӏузанэ тхылъитӏра. Урысей Федерацэм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ министерствэм унафэ къыщахьащ анэдэлъхубзэхэр еджакӏуэхэм щхьэкӏэ ирагъэкӏуэкӏ къэрал зэпеуэхэм зэрыхагъэхьамкӏэ. Апхуэдэу еянэ, епщыкӏузанэ классхэм я федеральнэ олимпиадэхэм щытекӏуахэр конкурсыншэу щӏагъэтӏысхьэфынущ къэралым и сыт хуэдэ университетми. Урысыбзэ ЕГЭ-мкӏэ балл 90 къыхуэхьамэ, олимпиадэм зэрыщытекӏуам папщӏэ и баллхэр щэ ирикъуауэ къалъытэнущ. Къинэмыщӏауэ, диплом къратынухэм илъэсиплӏкӏэ къару яӏэнущ. Псалъэм папщӏэ, еянэ классым щӏэсу щытекӏуамэ, курыт еджапӏэ нэужьым университет щӏэтӏысхьэн хъумэ, а дипломыр къигъэсэбэпыфынущ. Хабзэр зыхъумэныр адыгэбзэрщ. А фӏэщыгъэцӏэр иӏэу Нур сабий ӏыгъыпӏэм и деж щекӏуэкӏащ щӏэблэщӏэр лъэпкъыбзэм шэрыуэу ирипсэлъэным, лъэпкъым и щэнхьэл нэхъыфӏхэр зыщӏэшэным хухэхауэ щыта махуэщӏыр. Сабийхэм я зэфӏэкӏыр здынэсыр щӏиплъыкӏащ ди тезых гупми. Сабийхэр хьэщӏапӏэ къыздэкӏуар пасэрей адыгэ унагъуэщ, хабзэрэ бзыпхъэрэ зэрылъщ. Дадэ и чэнджэщхэмрэ нанэ и бзэ ӏэфӏымрэ здэтепщэщ. Щӏымахуэр къэгъунэгъуащи, дадэ бгъэныщхьэ унэр игъэбыдэмэ фӏэфӏщ, нани и къуэрылъху цӏыкӏум и жеигъуэр къэсащи, гущэм хегъэзэгъэж. Щӏалэ цӏыкӏухэм зэуэ дадэ деж яунэтӏ, пщащэ цӏыкӏухэри нанэ и гущэ щӏэупскӏэ мэхъухэ. Зэдэпщӏэр фӏыти, напӏэзыпӏэм унащхьэри бгъэнкӏэ зэщӏаблащ, гущэкъу уэрэдри гуапэти, сабийм жей къыхузэпищащ. Дадэ арэзыуэ пщэдджыжь шейм йоӏуб, нани и цызэрыхъэм къыпещэр. Иджы ахэр арэзыуэ йожьэ я хьэщӏэ цӏыкӏухэм я зэфӏэкӏ ирагъэлъагъуным. Цӏыхуу щыӏэм яӏэж я бзэ. Сэри сиӏэщ апхуэдэбзэ, зэраӏэжым хуэдэу я псэ, хэлъи дади нани я псэ. А сэ си псэр адыгэбзэщ, пшынэ ӏэпэу схуэбзэрабзэу, нарзаныпсым ещхьыркъабзэу, къобыргъукӏыр псынэ къабзэу. Тхьэм къысӏурилъхьауэ сиӏэщ сэ анэбзэ, къарум къысхилъхьауэ сэ сегъэбзэрабзэ. Мис абыкӏэ абы мамэ сэ жысӏащ. Мис атӏанэ нанэ дадэ жысӏэ хъуащ. Абы пэсщӏу зы бзэ, мы дунейм темыт си бзэ, сыпсэухукӏэ фӏыуэ услъагъунщ. Цӏыхур цӏыхуу зылъытэну хуейкъэ и бзэр ищӏэжын. Илъэс куэд хъуауэ сабийхэм ядолажьэр Аслъэнхэ Земфирэ, гъэсэныгъэр къыгуэхыпӏэ имыӏэу ирепх лъэпкъыбзэмрэ хабзэмрэ. Абы щӏапӏыкӏ щӏэблэщӏэм сыт щыгъуи гъуэгу зэрагъуэтынри къыхегъэщ. Езы сабийхэр гурыхуэхэщ хуабжьу. Сащепсалъэкӏэ, а хьэрф зэгуэтхэр, мис а къыти, а сабиибзэкӏэ зэрымыпсэлъэным, зэрызгъэпсэлъэным тэрэзу сыпылъщи, сащепсалъэкӏэ гу лъыфтагъэн я усэхэр щыжаӏэкӏи, хьэрф зэгуэтхэр тракъузурэ, ар зэрахуэзмыдэныр яцӏыхури, тракъузурэ сыт щыгъуи жэуапхэр къызат. Икӏи фӏыуэ ялъагъур урыскӏэ жэуап къызатын щыщӏадзэкӏэ, дахуэдэу дызэрыпсэлъэн хуейр щыжысӏэкӏэ, Дэ дыадыгэщ, адыгэкӏэ дыпсэлъэн хуей жари, апхуэдэу жэуап къызатыж, яфӏэфӏщ. Псынщӏэрыпсалъэхэр, псалъэжьхэр, усэхэр зэращӏэр къызэхуэсахэм наӏуэ щащӏри адыгэ джэгукӏэхэм щӏадзэр. Япэрейр пыӏэзэфӏэхьыращи, и пхъэр къокӏри зыхуей пщащэр къигъэфэнуи лъэкӏыныгъэ егъуэт Инал цӏыкӏу. Хэт япэ иӏэбар? Инал. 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 Илъагъу псом и гур щӏалэ ищӏыжауэ дадэ утыкум къохьэр, хэт нэхъ лъэщми зэхигъэкӏыну. И баш къэрэкъэш гъумыщӏэр зыхуигъэпса щӏалэ цӏыкӏуитӏри ӏэпщэкӏэ зэрохь. Иджы пэмыщӏ джэгукӏэ фызгъэджэгунщ, згъэджэгунухэри щӏалэхэращ. ӏэпщэ зэпекъу жыхуиӏэ джэгукӏэращ. Иджы хэт, хэт, хэт? Еуэ, уэ цӏыкӏумрэ, уэ цӏыкӏумрэ. Хэт нэхъ лъэщ деплъын? Фыкъакӏуэ. Тӏо, щэ, джэгукӏэ щӏыдодзэ! Джэгукӏэ гуащӏэхэм къызэщӏигъэплъа сабийхэр гъэсакӏуэм къотӏысэкӏхэ, ахэм адэкӏэ къапэщытщ акъыл зэпеуэр, къуажэхьрэ хабзэ-бзыпхъэрэкӏэ зэныкъуэкъунущ, хэт нэхъ джэш ӏущми зэхагъэкӏынущ. Бжьыхьэм плъыжь ӏэрамэщ, уедзэкъамэ гуащӏэ дыдэщ. Жыӏэт, Дамир. Зэрыджэ. Зэрыджэ. Зэрыджэм сыт иращӏэр? Хэт къызжиӏэнур хъыджэбзхэм? Жыӏэт, Маликэ, жыӏэт. Зэрыджэм лӏо иращӏэр? Ягъавэри умыпсчэным щхьэкӏэ уи псым уегъэхуж. Тхьэ уигъэпсэу, иджыпсту нэхъыжь къыщӏыхьэмэ, сыт дыщӏэн хуейр? Жыӏэ. Нэхъыжь къыщӏыхьэмэ укъэтэджын хуей. Нэхъыжь къыщӏыхьэмэ укъэтэджын хуейщ. Атӏэ, нэхъыжьыр псы хуэлӏэмэ, дауэрэ псыр зэреттын хуейр? Жыӏэ, Дамир. И къур хуэбгъазэу ефэ хуещӏу уи хьэлэлщ жепӏэу фалъэр пхьыжын хуей. Тхьэ уигъэпсэу. Нэхъыжь гъуэгум кърикӏуэу плъагъумэ, укъэувыӏэу блэбгъэкӏын хуей. И гъуэгур зэпыбупщӏ хъунукъым. Адэкӏэ лъэпкъ щэнхабзэм и зы ӏыхьэу щӏэблэщӏэр утыкум къыщоудж, пшынэ макъ гуакӏуэр щӏэту уэрэди къыхадзэ. Дади нани арэзыуэ ахэм поджэж. Зэ удадэнщ, зэ унэнэнщ, зэ цӏыкӏухэми уадопсалъэ, тӏэкӏуи уадоуэршэру, таурыхъми ухохьэ. Цӏыкӏухэр зэщымыщ куэдым щыхуэбгъасэкӏэ ӏэджэ сурэтми уохьэ. Си гуапэу нобэ цӏыкӏухэм дадэу сакъыхуэкӏуащ. А уи баш къэрэкъэш дахэри дэнэ къипха? Зэдгъэпэща. Сабий ӏыгъыпӏэм дыщылажьэкӏэ дэнэ дыкӏуэми, сыт дылъагъуми, хэт сыт иӏэми гу лъыдотэ. Ди лэжьапӏэмкӏэ къэдгъэсэбэпын къытфӏэщӏмэ, къыдохь. Сабийхэр пфӏэмыфӏу, сабийхэр умылъагъуу, гъэсапӏэм ущылэжьэфыну жысӏэкъым. Сфӏэфӏщ сыт щыгъуэкӏи, сыт щыгъуи сфӏэфӏщ сабийхэм садэлэжьэну, сабийхэм сахэтыну. Ахэр умылъагъуу мы дунейм теткъым узэрылэжьэфын. Махуэщӏ дахэм и нэщэнэу зи гукъыдэжыр къаӏэта егъэсакӏуэ-ущиякӏуэхэм саугъэту ират адыгэбзэкӏэ щӏа махуэгъэпс цӏыкӏухэр. Абыкӏэ ираӏуэкӏыу аращ илъэс къакӏуи адыгэбзэмрэ хабзэмрэ хухэха махуэ щхьэхуэ куэд зэрыщыӏэнур, апщӏондэху я зэфӏэкӏхэми нэхъри зэрыхагъэхъуэнур. Ешэр Муминат, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ар гъуазджэщ икӏи спортщ. Лӏыщӏыгъуэм лӏыщӏыгъуэ къыпидзэу абы ехьэху цӏыху мин бжыгъэ. Еджапӏэхэм дежи къыщыунэхужауэ дерс щхьэхуэу цӏыкӏухэр хурагъаджэр. Сыхьэтыпӏэ гъэщӏэгъуэнхэр дызэгъусэу щӏэтплъыкӏынщ. Шахматыр къуажэ цӏыкӏухэми къыдыхьэри, цӏыхухэр ихьэхуащ унагъуэкӏэрэ, абы зыдэмыджэгу е фӏыуэ зыдэмылъагъу зы щӏы кӏапи къэнэжакъым. Хьэпэнцӏыв Амир джэгуу игъэсащ и адэ къуэшым, иджы еджапӏэм и деж щыщӏегъэбыдыхьыж. Ауэ шахмат ӏэнэм ар щыпэрытӏысхьэжыр зэзэмызэ дыдэщ, интернет хъыхэмкӏэ запещӏэр дуней псом и джэгуакӏуэ нэхъ лъэщ дыдэхэм. Индием щыщу зэрыкӏуэм ежьэн хуей. Сэ постоянно сфӏэфӏыр первэу зэщӏэдзэну пешка и С 8 на Е 6. Сыт ар къыщӏыхэпхыр? Потому что апхуэдэ нэхъ удобно. Куэдрэ мэгупсысэ уи гъусэр. Нтӏэ. Пешкэкӏэ къакӏуэри и ходы перекрыть схуищӏа. Сэ ферзымкӏэ ферзь Д8 на Д6 на Ф6 къэкӏуа. Лъэбакъуэ пчыху угупсысэн хуей зэрыхъумкӏэ. Нтӏэ ара. Сабийхэм джэгуу загъасэ къудейкъым, атӏэ мы лӏэужьыгъуэм къыдекӏуэкӏ псоми кууэ щыгъуазэ защӏ. Жэмзар Дианэ къихутащ шахматхэм я тхыдэр. Къардэн Анзор ладьям проект псо триухуащ. Щӏэуэ къацӏыху псори текӏуэныгъэм ухуэзышэ гъуэгущ. Математикэри сытри нэхъыфӏу къызгурыӏуэн хъуащ. Логикэри нэхъыфӏ хъуащ, шахматым сыкъакӏуэрэ. Нэхъ гъэщӏэгъуэну къэсцӏыхуар ладьяр зэрызекӏуэфыра, зэришхыфыра, и щытыкӏэри къэсцӏыхуащ. И ладьяр джыри урысыбзэкӏэ турэкӏэ йоджэ. Ар башнем ещхьщ и щхьэри. Ладьяр доскам и кӏапэхэм тетщ. И апхуэдэу зокӏуэ, серединэми мэкӏуэф, и кӏапэ дыдэхэми къекӏухьыф. Борэныкъуэ Назар шахматыр нэхъыфӏ дыдэу къызэхъулӏэхэм ящыщщ, ар занщӏэу нэрыбгэ бжыгъэм ядоджэгуф. Зригъэсащ щэкӏуэгъуэ къудейкӏэ пащтыхьыр гъэр ищӏу. Абы сеанс тройной игрыкӏэ йоджэ. Апщыгъуэм зы цӏыху столищым и деж шахмат ядоджэгу цӏыхуищым. Къикӏухьурэ псоми ядоджэгу. Нэхъ гъэщӏэгъуэн апхуэдэу? Тӏэ, нэхъ гъэщӏэгъуэн. Нэхъыфӏу развивать ещӏ уи мышлениери, уи логикэри, щыми зэуэ уадэджэгумэ. Ферзыра си любимэ фигурэщ. Сыту? Нэхъ лъэщ дыдэ, абыкӏэ нэхъыбэ дыдэрэ мат сщӏащ сэ си оппонентхэр. Псынщӏэ дыдэу къыщыпхьа щыӏэ партиер? Нтӏэ, детский маткӏэ йоджэ а комбинацием, зы ходищкӏэ мат бощӏыф. Шахматым хухэхащ тхьэмахуэм махуитӏ, ауэ сабийхэм я ехъулӏэныгъэр къыздыщӏидзэ купсэм и бжэхэр сыт щыгъуи зэӏухащ. Ныбжьыщӏэхэм къахудэхуэ дакъикъэ къэси абдеж щагъакӏуэр. Егъэджакӏуэр ирогушхуэр и гъэсэнхэм зи джэгукӏэкӏэ езым щхьэпрыкӏыжахэри зэрахэтым. Хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэну, даже уэ тӏэкӏу зыгуэркӏэ пщыгъупщамэ, пщамыгъэгъупщу, нобэ диӏэну жоуэ яужьым иту апхуэдэу фӏыуэ ялъагъу шахматыр. Мис мы нэхъыжь цӏыкӏухэм, мы щӏалэ цӏыкӏухэм щэи плӏэи къыстекӏуахэ яхэтхэщ. Мыдрей цӏыкӏухэм уже щӏэддза къудейщи, ахэми а нэхъыжьхэр абы къадэӏэпыкъуурэ мэджэгухэ, ирагъасэхэ. Зебгъасэ пэтми зызэбгъэсэн хэтщ. Хэтщ. Нобэ къыздынэсым сэ зызэзгъэсэн сиӏэу щытщ апхуэдэу. Си адэм де сыкӏуэмэ, мис мыхуэдэ партием, мыхуэдэ ситуацэм сиувамэ, дауэ сыхъун джэуэ сызыщӏэупщӏэ куэд къыхокӏыр абдейкӏи. Шахмат джэгу сабийхэр адрей псоми ящхькъым, щӏегъэбыдыхьыж егъэджакӏуэм. Ахэр жыжьэрыплъэщ, шыӏэныгъэкӏи псыхьащ. Ещэр Муминат, Аракелян Михаил, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм уэшх мащӏэ къыщешхынущ. Жьыр ищхъэрэ-къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищым нэс напӏэ дэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градусищкӏэ хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым щӏыӏагъэ-хуабагъэр нолым тетынущ. Хьэбэз нобэ махуэм градусищкӏэ хуабэр иӏыгъынущ, жэщым нол къигъэлъэгъуэнущ. Адыгэ-Хьэбли махуэм градусищым нэс хуабэр иӏыгъынущ, жэщым абдежи нолым фӏэкӏынукъым градусыр. Черкесск и дежи апхуэдэ къабзэу махуэм градусищ иӏыгъынущ, жэщым щӏыӏагъ-хуабагъ щыӏэнукъым. Жьыр ищхъэрэ-къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритӏ-щым нэс напӏэ дэхьеигъуэм икӏуу.